Shemai, sut ydych chi heddi? Sophie Sima o dîm Sally Holland Comisiynydd Plant Cymru. Ac rydyn ni nawr ym mis Ebrill. Ac hawl mis Ebrill ydy erthygl 24. Eich hawl chi i ddŵrglan, i fwyda, ac i allu mynd i weld doctor os ydych chi ddim yn teimlo'n iach. Felly, gadewch ni feddwl am eiliad. Pryd ydyn ni mynd i weld y doctor? Pa fath o gwestiwn mae'r doctor i gofyn? A sut mae'r doctor yn gwneud ni'n deimlo'n well? Beth am i chi greu ardal chwarae rôl yn eich cartref neu yn yr ysgol a chwarae doctoriaid i allu helpu eich ffrindiau a'ch teulu i deimlo'n well?